Chichiparamantam suyunchikpi yachay wasikuna harkasqa kanqaku. Chaynatam Minedu kamachikuchkan. Braimpim warmi militarkuna narcoterrorismo tukuchiypi llamkachkanku. Waytapallana apumanmi achka runakuna anchuykunku hinaspa kuyakuyninkuta huykunku. Suyunchikpa killanpi punchawninkunapi kaynatapuni tupaykanakusunchik. Hinaptinqa willanakusunña. Ministerio de Educacionmi kamachikuykunata qispirqachin lliw suyunchikpi yachay wasikuna sinchi paramanta harkasqa kanankupaq. 602,000 yachay wasikunam sinchi para kaptin mana allinchu kanmanku. Ministerio de Educación huk willakuyta riqsiykachimun Centro de Operaciones de Emergencia Sectorial Chawpimanta Pacha. 52,000mantapas aswanraqsi público yachay wasikunaqa Perú suyunchispi mana allin kashan. Kay informe willakuytaqa riqsiykachimun tawa siq'ikunapi. Qatipaykunataqa ruraykusqanku imaynamanta sullk'a suyukunapi mit'a sasachakuykuna kasqanman hina, para p'unchawkunapas chayaykusqanman hina. Qatipaykunataqa ruraykushanku fenómeno del niño chayaykamunanpaq, chay ñawpaqmantaña wakichisqa kanankupaq, sasachakuykunapas amaña sinchi kananpaq. Kay llank'aykunaqa hamuq 2024 watakamasi kanman. Minedu chaymantaqa yachay wasi umalliqkunata, gerentes generales kaqkunatapas capacitaykusqa, ichapas sasachakuykuna kaqtinqa usqhayllamanta paykunapas llank'ayta qallarinankupaq, yachakuqkunata waturikuspanku, yachachiqkunarayku llakirikuspankupas. 800 yachay wasikunan manapuni allinchu kashan, unu ukhupi wakinqa tuyupusqa. Ahina kaq yachay wasikunapitaq 85,000mantapas aswanraq yachakuqkuna yachachiqkunapas sasachaypi qhiparinku. Waq pachapiñataq yaqapas 3000 yachay wasikuna sasachay patapi kashanku, qunqayllamanta ichapas qaqakuna, urqukuna, hallp'apas thunirakamuqtin. Ahina kaq yachay wasikunaqa kashansi norte, centro, hina sullk'a suyukunapi, mink'arinataq kashan Junín, Cusco, Ancash, La Libertad, wakin sullk'a suyukunatapas. Qatipaytaqa ruraykusqanku imaynamanta yachay wasikuna sasachaypi kasqankuman hina, kaytaq rurakushan fenómeno del niño manaraq chayaykamushaqtin. Kaynaña hatun Lima llaqtamantapas rimaykusunya. Kunanpaqmi puyu hatayuq achikyarqun, wayrapas pukuchkarqam, ichaqa mana ancha kallpayuq. Imaynatataq Senami ukumanta willakuchkanku? Kay hamuq punchawkunapis inti kancharinqa kay Lima hatun llaqtapi. Sierrapiñataqsi, yunkapiñataqsi mana puyu kanchu, hinaptinqa aswan quñis kanja chay llaqtakunapi. Senamim kaytapas niwachkanchik sinchi rupay kaptinqa bloqueadorwan churakuychik, chukuwan hinallataq lenteskunawan. Kunanñataq Moquegua llaqtakama chayaykusun, chaypim Ubinas ninayuq urqu hinaraq qusñita uchpata aqtumuchkan. Qayna mayo killamantapachas kunankama 25 kutiña tuqyarparin. Hinaptinqa astawanmi chaymantaqa yachananchik imapas sasa kaptin amachakunanchikpaq. Ushpapas, gaspas, llakillamanpuni runamasinchikkunataqa churaykushan. Ahinatan kay nina urquqa 4 kilómetrosta yaqapas ushpataqa wisch'urapun. Ubinas nina urqumantan rimaykushanchis. Tawa kutinpiña waqmanta t'uhaykun kay qhipa pachakunapi. Llaqtayuqkunapas, muyuriqninpi tiyaqkunapas ancha llakisqan kashanku. José del Carpio vulcanólogo kashan, paymi willayakamun nina urqusi iskay horas ch'isiyaykuyta t'uqaykunman karan. Nina urquta qhawaspaqa 4000 kilómetros patatas chayqa kanman. Instituto Geofísico del Perú willakusqanman hinaqa kay ushpha, gaspas, nina urquq Chinchaysuyu pachanman, Qullasuyu pachanmansi wisch'uyakun. Chayrayku qaylla pachakunapi tiyaq ayllukunatan mink'arikushanku ithirinankupaq. Chaymantapas José del Carpio willakamullantaq hamuq p'unchawkunapi, semanakunapipas nina urquqa t'uqallanqaraqsi, kaysi chayanman qaylla llaqtakunamanraq. IGP institucionqa ñawpaq p'unchawkunamantañan willakamusharan nina urqu t'uqananmantaqa, sapakushkalla watukuqtinku. Chaymantapas ushpha tatarillasqankutaq Arequipa llaqta hap'iyninpiraq. Ubinas nina urqutaqa sapakushkallapunin waturikushanku. Kunankamaqa 25 kutitañas t'uqanman kasqa, qayna julio killatataq qallariykusqa. Imaymanapim llaki kawsayninchikkunaqa kanku, kayta uyariykuychik. Tacna sullka suyupi, hinallataq huk llaqtakunapipas wayna sipaschakunatam, warmachakunatam qiwi munachikuykunawan pantachinku, hinaspa wasinkumanta hatun llaqtakunaman apanku. Yachay wasimanmi rinki nispankum llullakunku. Manaya chaynachu, chay warmachakunatam wayna sipaschakunatam manchachispa imaymanapi llamkachinku, usuchinku. Chayraykum Naciones Unidas kay killapi 30 punchawta rakiykun runakunawan trata ruwasqankumanta yuyaymanakunanchikpaq, hinaspa llapallanchik chay mana allin kawsay tukuchiypi llamkananchikpaq. Kunanñataq yachaykusun ima ruwaypitaq kachkan ministra de la Mujer y Poblaciones Vulnerables. Paymi llakisqa kachkan imaynanpi. Aswan achkas feminicidio kachkan warmikuna wañuchiy Arequipa yuraq llaqtapi. Ministram qallaykachin Centro de Atención Institucionalta chaypim ñakariq warmikunata yanapanqaku, allinmi chayqa kachkan. Arequipa sullk'a suyupis 7 killa ukhupi kay wata 14 warmikunatañas wañuchipunku. Perú suyunchista qhawarispaqa kay sullk'a suyupis aswanta warmikunata wañuchipushanku. Ahinatan Nancy Tolentino, Mujer y Poblaciones Vulnerables kamachikuypi llank'aq ministra willayakamun chaqay yuraq llaqtamanta. Kay llaqtapiqa warmikunatan wañuchipushanku, chaymi sinchi mana allin. Aurora institucionta qhawarispaqa 14 warmikunan ahina qharikunaq makinpi wañukunku. Kayna watata kikinyachispaqa aswanmi kay wataqa yapayarqakapun. Yuraq llaqtata waturikuspanmi Tolentino Gamarra rimarimullantaq Perú suyunchispi waqmanta kay hatun sayariykuna uqharikusqanmanta. Perú suyunchispaq p'unchawnin killapin kashanchis. Chaypaqmi imaymana wakichiykunata qispiykachishayku. 200 watatataq Perú suyunchispas hunt'ayku. Chaypaqqa sayariykuna kaqtinqa ama llakichinakuykuna kaspalla rurakuchun. Ministra de la Mujermi yuraq llaqtataqa chayaykusqa nuevo Centro de Atención Institucional nisqata qallarichinanpaq José Luis Bustamante y Rivero llaqtapi. Kay pachapiqa maqakuq qharikunatas yanapanqaku, amaña warmikunata nitaq ayllu, amaña warmikunapi nitaq ayllu ukhupi k'ininakuykuna, maqanakuykuna, sarunchanakuykuna kananpaq. Astawanraq yachaykusun usuchisqa warmikunamanta. Centro Mujer wasimantam kaynata willaykukunku, willakamuchkanku. Kay killakunapis aswan achkanpi violenciata warmikuna ñakarichkanku, violenciapa chawpinpi muchuchkanku. Kay watapi enero hinallataq febrero killakunapis 25,000 denunciakuna karqunku warmi violenciamanta. Imaymanapim riki violenciaqa kan, nanaq simiwan warmikunata rimapayaptinchik, maqaptinchik, kachkantaqmi sexual hinallataq económica usuchiy. Chay ñakariq warmikunas aswan achka kanku ñawpa llaqtanchikkunamanta, ñawpa simi rimakuq warmikuna. Imayna kaptinpas llapallanchikmi llamkananchik kuska chay warmikunapi violencia tukunanpaq. Ñuqanchik willakuykuna qamkunapaq sapa punchaw. Ayacucho sullka suyuman chayaykusunchik, chaypim warmi militarkuna Braem llaqtakunapi llamkachkanku narcoterrorismo tukuchiypi. Riqsikuykusun chaynaña allin llamkasqankuta. Mando especial del Braem ukupi militar warmikuna llumpa llumpayta llamkarichkanku. Braem llaqtakunapi terrorismo hinallataq narcotráfico pisiyananpaq chinkananpaqtaq. Lliw llamkaykunamantam operativos helitransportados nisqa kachkan. Kaypim kamachiyninkuta hinallataqmi llaqtakunapi hawka kay kananpaq llamkarinku. Lliw sullka suyukunamantam huñunasqa militar warmikunaqa paykunapa kamachiyninmi kachkan narcoterroristakunapa campamenton tariy. Hinallataqmi pakapalla avión tiyana kaqta tuqyachinankupaq waqllinankupaq. Chaykunawanmi hawa suyu narcotráfico yanapakun. Realizo mi función como copiloto realizando un prevuelo. A su vez, el ingeniero de vuelo realiza su labor propiamente dicha para proceder a darle cuenta al jefe de misión, en este caso el comandante aeronave. Realiza tanto mujeres como tanto hombres, ¿no? Actualmente se está en la misma capacidad, ¿no? Y como militares que somos, estamos en la misma capacidad de desempeño. Comando Especial del Braempim paykunataqa qhari hinata tukuy imata yachachirqaku. Chaymi kachkan Convención Provinciapi Pichari distritupi. Militar warmikunam Comando Especial del Braempi kasqankurayku llumpa llumpay kusisqa kanku. Paykunam Perú suyunchikpi hawka kay kananpaq llumpa llumpay kallpachakuspanku llamkarinku. Wasinkupitaqmi ayllunku suyanku, chaynallataqmi kusisqa Perú suyupa allinninpaq imayna llamkarisqankumanta. Kaykunaqa paykunapaq astawan allinmi hamuq watakunapaq. Wawqi-panikuna, wichqasqa kaq llaqtamasinchikkunapas allin ruwaykunapim wakinqa kachkanku. Yachaykuychik kayta, paykunam Sinfónica Orquestata qispirqachinku ruwarqunku. Hinaptinmi conciertota ruwarqunkutaq Ministerio de Justiciapa punchawninpi, chaypim kachkarqa kikin presidenta Dina Boluarte. Ñuqanchikpas chayaykusun. Takispankum qispisqa kanku. Suyunchikpi penalkunapi wichqasqa kaqkunam sinfónico coralta ruwarqunku orquestando sutiyuqta. Paykunam takiykunku Ministerio de Justicia y Derechos Humanospa punchawninpi. Chaypim kachkarqa presidenta Dina Boluarte, ministrokuna, huk niraq autoridadkunapas. Kaypim rikuchkanchik educación ancha allin kasqanta. Penalkunam hukniraq kanmanku. Kaypim qawachkanchik chayna kasqanta. Callao, Lurigancho, Huancayo, hinallataq warmikunapaq Chorrillos penalkunamantam 193 wichqasqa kaqkuna Sinfónica Orquestata qispirqachinku. Balawan kirisqam ñuqaqa kayman chayamurqani, hinaptinmi musikawan yanapachikurqani. 12 watañam musikata yachakuchkani. Allin runamanñam ñuqaqa tikrarqukuni. Qipa watakunapim música profesionniy kanqa. Kaymantapas rimariykunmi Javier Llaque Inpe Umanchaq. Musuq penalkunatas ruwanqaku. 68mantas 49 penalkuna huntay huntay kachkanku. Kuna kunallanmi Ministerio de Economiaman chayaykusaqku. Yanapasqa kanaykutam suyachkaniku. Kunan punim carcelkuna 130%pi hunta kachkanku. Manapunim chayqa allinchu. Wichqasqa kaqkunapas derechuyuqmi kanku. Kay orquesta sinfonicawanmi wichqasqa kaqkuna riqsichikuchkanku rehabilitasqaña kasqankuta, educacionwan, llamkayninkuwan, 69 penalkunapi. Hatuchaq peruano masinchikunata yuyariykusunchik. Chaynatapunim Tumbespipas yuyarichkanku Zarumilla batallata. Chaymi karqa 82 wata ñawpaqraq. Chay pachapim Perú suyunchikta waqaychanan rayku Capitán FAP Abelardo Quiñones wañurqa. Qhawaykusun. ¡Viva! ¡Viva el ejército! ¡Viva! ¡Viva el Perú! ¡Viva! Autoridadkunam llaqta runakunawan kuska 82 wata ñawpaq kaq Batalla de Zarumillata yuyariykunku. 1941 watapi, julio killapim, peruano ejército atiparqurqa ecuatoriano ejércituta. Batallakunapim karqaku julio killa tukuyta. Batalla de Zarumillatam ñuqaykuqa astawan yuyariniku. Chaypim peruano soldado riqsichikurqa mana manchakuyniyuq kasqanta. Paykunam suyunchikta waqaycharqaku mana wañuytapas manchakuspanku. Kay atipanakuypa chawpinpim soldadonchikkuna riqsichikurqaku Perú suyunchik hatun kuyakuyninkuta. Chayqa chay Capitán FAP José Abelardo Quiñones. Hinallataqmi chay pachapi tukurqa Ecuadorwan allpa hichunakuy. Chaymi karqa Putumayupa urayninpi. Chaynallataqmi ñuqaykupas Fuerzas Armadaspi kaqkuna tukuy imata yachaniku, llamkaniku, ñawpa soldadonchikkuna hina kanaykupaq. Chaymantaqa wifalanchikta aparitakuspankum puriykunku Zarumilla plazakama. Chaypim wifalata hanayman uqarinku, Zarumilla batallata yuyarispanku. Chaymantapas desfile cívico militartam ruwarqunku Peruanidad sutiyuq avenidapi. Chayqa chay samana punchawkunapas chayamuchkankuñam maymantaq illasun. Qusqupim terminal terrestrepi qallaykachinku Viaja Seguro sutiyuq ruwaykunata. Hinaptinqa chay runa apaqkunam, carga apaqkunam, transportekunamantam rimachkanchik. Tukuy chaykunam qatipasqa kanqaku municipalidadmanta, policiamanta, SUCAMETmanta, hinallataq fiscalkunapas chay transportekuna allin llamkanankutam qhawarinqaku. Imayna kaptinpas wawqiy paniy formalizasqa empresakunapi maymanpas chayaykuychik, mana chayqa sasapim tarikuwaq. Kaytapas uyarikuychik, kay Limapim riki qayna qaynalla runakuna huk playata ruwarqunku. Chayna runapa ruwasqan playam kachkantaq Iquituspi. Chayaykuyta munawaqchu, ama llakiychu kunallanmi willasqaykiku imayna chay Iquituspi tarikuq playaman chayaykunaykita. Iquitos llaqtapi Centro Histórico nisqamantam 25 minuto karupi playa artificial kachkan. Tunchi Playa sutiwan ancha riqsisqa, miski yakuyuq, kaytataqmi palmera achka sachakuna muyurin, yunka llaqtakunapi sacha sacha hina, chaymi huk kitikunamantaqa suma sumaq. Kay sumaq playam Quistococha complejo turístico ukupi kachkan. Perú suyupi tiyaq turistakunam kay playamanqa chayanku. Lima llaqtamantam chayraq chayaykamuni, suma sumaqmi kusirikuypaq sacha sachakunaqa kachkan. Lima llaqtamantam ayqikamuchkaniku llumpay chiri kasqanrayku. Kunanñataqmi playa artificialta qhawaykuspay mancharikuni kusikunitaqmi sumaqcham kachkan. Wakin watukuqkunam tuytunku, rupaypi kanku, hinallataqmi remuyuq utaq pedalniyuq kaq botekunapipas wampunku. Wakinñataqmi hucha patapi churasqa columpiokunapi pukllanku. Satipo llaqtayuqmi kani, kaymanmi chayaykamuni samaq. Kay hinaqa manam huk llaqtakunapiqa kanchu. Llaqtaypiqa mayullam kan. Mikuna hatuna wasikunapiñataqmi yunka mikuykunata munachinku. Chaypim kachkan juane, paiche, takachuwan cecina, hinallataq patarashka. Upyanapaqñataqmi cocona, hinallataq kamu kamu. Playaman chayanapaqqa llaqtapa chawpinmantan mototaxiwan illawaq, utaqmi Agencia de Turismo nisqawanpas. Suyunchikpa punchawninkunapi kayta yachaykusunchik. PROMPERUM yanapakuchkan Perú suyunchik riqsisqa kananpaq. Chayraykum artista Jimena Collado inteligencia artificialwan huk muralta llimpirqun. Chaymi riqsichinqa Perú suyunchikta. Hinallataqmi yanapawasun pi kasqanchikta riqsikunanchikpaq. Hinaptinqa turistakunapas aswan achkanpim chayamunqaku kaynaña sumaq munay suyunchik riqsiykuq. Ñuqanchik willakuykunam yanapawachkanchik Perú suyunchikta astawan riqsiykunanchikpaq. Kunanpuni chayaykusun Santiago de Pupuja llaqtakama. Chaymanmi chayaykurqaku kay wayra wasinchikpi llamkaqkuna. Chay llaqtaqa riki yachayniyuqmi. Imaymanatam chaypi tarisun. Chayqa chay. 423 wataña karqapun, waranqanpiraq runamasinchikkunaq wasin hina qhipapun kay munay llaqta. Paykunaq makinpin qhipallantaq imaymana ñawpaq yachayninchiskuna, tusuyninchiskuna, munay pachanchiskunapas. Kay llaqtapiqa ancha munaymin sayashan Santiago Apóstol iñina wasinku, pirqanpas munay rurasqaraq, t'ikakunapas sut'iraq rikukun, campanariumpas kan, pusaq pilares nisqakunapas kashan barroco rikch'ayman hinaraq, ichaqa chayqa pirqallanraq, ukhunqa aswan munayraq, colonia pachakunamantaraq rurasqa obrakunayuqmi. Tusuyninkupas ancha munay, Santiago de Pupuja pukllay hina, saraqinas, puli pulis, marcha capitán, p'achankupas uhya willmamanta, paqucha llama willmamanta awasqa, chaytataq munayta t'ikachaykunku, sombrerunkupas alta copayuq, ahinatan qhari warmikuna p'achakunku. Ahinan kay munay llaqta Santiago de Pupuja, Azángaro provincia hap'iyninpin kashan chaqay Puno sullk'a suyupi. 22 p'unchawtata julio killapi ancha kusikuywanmi llaqtankutaqa raymichaykusqanku. Manaraq wata p'unchawnin chayamushaqtinmi munayta llimphi llimphitaraq p'achayukuspanku, sombrerunkupas t'ikachasqa, warak'ankupas pinkilluwan kushkaraq tusuykun, corneteadapas ancha munaytaraq uyariykukun. Manan chayllapichu qhipasqa. Pensión 65 kuraq tayta mamakunapas tinkuykullasqankutaq. Qhari warmi q'aqu wayna sipaschakuna qhichwa simipipas harawillasqankutaq. Yachay wasikunapas tusuyllalinakuykunamanqa yaykuykusqanku. Kikillantaq ayllukuna, asociacionkunapas. Manaraq wata hunt'aynin p'unchaw chayamushaqtintaq qhapirukunataq kay raymichakuytaqa ñawpariykachinku. Hinallataq yachay wasikunamanta wawakuna yachachiqkuna llapallan desfilewan llaqtankuta napaykusqanku. Ahinan kay kawsayninchiskunaqa kay musuq wata hunt'aypas riqsiykachiwanchis aswanta kay hina munay llaqtanchiskunata. Ahinan Perú suyunchis imaymana qhapaq kaqniyuq. Yachayniyuq suyukunam kanchik, llaqtakunam kanchik, chaymantam kusisqa kakunanchik. Ñuqawanqa paqarinña musuqmanta tupaykanakusun kaypipuni. Allinlla kakunkichik.